Sebelum daripado sayo nok bercakak, sebelum daripado sayo nok muzakaroh, nok wi sepatoh duo kato untuk kaum ibu dan kaum bapok, adik-adik, pemudo-pemudi yang mano beramai-ramai kito hadir pado male ini. Mako terlebih dahulu, sayo nok bagi tahu kepado, he kaum ibu, kaum bapok, muslimin muslimat, hadirin hadirat, kito semuo ni ialah sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito ni ialah umat Nabi Muhammad Al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudie kito maklum bahawoso Nabi kito ni, Allah Taala wi umur kepado dio. Dio hidup di atah dunio ni 63 tahun. Nabi kito ni, dio hidup di atah muko bumi, dio hidup di atah dunio ni pado maso ni 63 tahun. Adopun Nabi dulu-dulu ado sapa 500 tahun, 600 tahun, sapa beribu tahun, mako mace-mace lah. Jadi gapo yang sayo nok bagi tahu ni, adopun Nabi dulu-dulu, umat dulu-dulu ni, Allah Subhanahu wa Taala dio buinyo umur panje. Umat dulu ni umur panje-panje, sapa beribu tahun, sapa beratuh-ratuh tahun. Mako umat dulu ni nok cari hok mano mati umur 100 tahun tu payoh temu. Kemudie kito di hari ni ni nok cari ore umur 100 tahun hok hidup tu payoh berjupo. Apo sayo nok bagi tahu ni, he pemudo-pemudi, kaum ibu, kaum bapok, muslimin muslimat, kito ni umat di akhiruz zaman. Kito ni umat Nabi Muhammad, buke umat dulu, buke umat Nabi Musa, buke umat Nabi Ibrahim, buke umat Nabi Adam, buke umat Nabi Yusuf, buke umat Nabi Syu'aib. Kito ni umat di akhiruz zaman. Mako manusio di akhiruz zaman ni, manusio di akhiruz zaman ni, umur tak panje. Nok wi kito khabar situ dulu, bahawasonyo kehidupe kito di atah dunio ni tak panje, tak supo denge umat dulu-dulu. Baina sittin wa sab'in, hok golek gane, lebih kure neh, 60 hinggo sapa 70 yo lebih kure. Ha, lebih kure tu yo. Jadi nok bagi tahu gapo ni? Yang pertamo sekali, sayo nok wi peringat ke ambo sendiri dan kepado ibu bapok dan kepado pemudi. Wi kito ingat selalu doh bahawasonyo kehidupe kito di atah dunio ni, lebih-lebih lagi di akhir zaman ni, umur kito tak panje. Tosoh dok mipi lah, aku nok hidup sapa 1000 tahun. Aku nok hidup sapa 500 tahun. Aku nok hidup sapa 200, 300, 400 tahun. Nok cari ore umur sapa 100 tahun pun payoh doh. Mako di hari ni, ado setengoh-setengoh manusio ni, umur 20, 30 tahun lebih-lebih, ado doh mati. 40 lebih-lebih, ado doh mati. Kade-kade di hari ni ni, penyakit kecing manih, daroh tinggi, โรคไต โรคหัวใจ tak nati umur 60, umur 20, 30 pun ado doh loni. Apo nok bagi tahu ni? He kaum ibu, kaum bapok, muslimin muslimat, hadirin hadirat, kito hidup di akhir dunio ni, umur kito tak panje. Umur kito tak panje. Lepah tu so lagi yang kito keno ingat, kito hidup di atah dunio ni sekali sore yo. เราอยู่บนโลกนี้ Sesiara. Hei! Keno senyap berat ni, ngatuk bih apo? Kito hidup atah dunio ni, Allah Taala wi โอกาส kali sore yo. Kalu sapo dio พลาดครั้งนี้เนี่ย ore tu จะพลาดตลอดไป Sebab apabilo kito tahu doh kato kito hidup atah dunio sekali ni, lagi pulok maso umur kito tak panje ni, di situlah kito keno rebuk, kito keno bertewah, kito keno bersungguh, nge kerano maso kito tak lamo doh. Supo ore main bola, Ado 4-5 minik, 10 minik nok habih maso, yo hungga sungguh, yo buk sungguh. Ha, ni dio ni. Ikolah kalu ore hungga pulok, dio tewa hungga. Ado sikik doh, nok sapa เส้นชัย, yo hungga sungguh. Ni nok wi kito seda kato ni, apobilo dekak-dekak nok sapa ni kito keno ลุย, kito keno buk, kito keno besungguh. Demikianlah apobilo kito ore hidup di akhir zaman, kito yang hidup di akhir-akhir dunio ni, kito ต้องลุย. Kito keno buk, kito keno besungguh, nok duk bek เรื่อยๆ สบายๆ tok leh doh. Nok paka promotion สบายๆ เรื่อยๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ได้ ต้องบุก ต้องลุย. Sebab gapo ni? Kito dekak-dekak sapa เส้นชัย doh. Lebih-lebih lagi ni, kito umo banyok doh. Kulik pun kecuk, gigi nok cabuk, rambuk pun nok telucuk. Di sinilah ambo mitok, terutamo sayo sendiri dan pemuda-pemudi ahli kapung di Lubuk Lesau ni, Lubuk Batu ni. Ha, ni dio ni. Mari kito ni pakak mikir. Kito pakak mikir, nge kerano male ni majlih, majlisul fikri, majlih mikir. Pah kito mari pun kito wak otok. Ke ado mari tok wak otok, wak kaki jo ni. Semuo mari tu wak otok, kito mari pakak mikir. Sebab gapo ni? Kito pakak pikir, pakak kiro, pakak bedenga, pakak wak ama. Lepah tu tepak kito betul mano ni? Apobilo kito mati, hok tu lah kito noknyo. Kemudian, kelik kasa cerito. Apobilo kito tahu doh, kato kito ni umo tok panje, kito ni umat akhir zaman, di situlah, hei, nok royak ni. Kito ni, apobilo bakik di pade mahsyar ni, ado mizan, ado neraco, ado timbangan, buat amale baik dan jugo amale jahak. Lalu tulah sayo nok tanyo sayo sendiri dan kito rama-rama yang mano kito hadir pado male ning ni. Tera kito hitung bele-bele, tera kito hisab bele-bele, tera kito kiro bele-bele. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، حلالها حساب وحرامها عقاب. Tera kito kiro bele-bele. Kiro gapo? Di atah diri kito ni, بين الذنوب والثواب. Di antaro doso denga pahalo ni, beraso-beraso banyok mano duo ni. Biaso dio kiro gedok. Supo kito hidup dunio, harto nga hute ni banyok mano atah diri kito. Kalu harto tu banyok lebih pado hute, alhamdulillah. Kalu hute tu banyok, harto sikik, والعياذ بالله. Pah tera kito cek, di atah diri kito ni, بين الذنوب والثواب, di antaro pahalo denga doso ni, beraso-beraso banyok mano duo ni. Banyok mano? Hei. Biaso cek dok? Aku ni kalu mati male ning, kalu mati esok, kalu mati minggu depe, kalu mati tahun depe, kalu mati, aku ni banyok doso ke banyok pahalo ni. Tok kato demo kito lah. Kito hari-hari ko dok tambung doso je hari-hari. Kalu buleh napok berkali banyok gundi sehari. Tapi pesen tok napok tengok gitu. Tapi tak apo weh. Walaupun kito ni doso banyok, kito ni pahalo kure, tapi alhamdulillah, sayo nok bagi tahu kepado kaum ibu, kaum bapok di Kampung Lubuk Batu ni. Neh, kepado pemuda-pemudi ni, kito kaba gedok. Allah Subhanahu wa Taala ni, dio nok wi hadioh yang terbesar kepado kito. Kito beraso mujur gedok. Allah Taala nok wi hadioh kito ni. Misalnyo ore tu ni, ore kekasih, ore lebih, ore ado kenamaan, tibo-tibo yo wi hadioh kito, kito mujur, beraso seronok, tido tok jenero ko denga hadioh tu. Kemudie, sayo nok bagi tahu kepado kaum ibu, kaum bapok male ning, Allah Taala ni, dio nok wi hadioh kepado kito. Mako hadioh yang Allah Taala nok wi kito ni, Allahu Rabbi, nok gi beli takdok ore jua. Hadioh yang Allah Taala nok wi kito ni, kalu kito bejale, kito gi jauh mano pun cari tak temu. Kito menyele lauk, suk patah lauk, cari tak bejupo. Kito naik atah langit, sapa langit tujuh, tengok tak napok. Hadioh yang Allah Taala nok wi kito ni, kalu kederak kito cari, le patak tanoh, takdok, le patak lauk, takdok, atah langit tujuh, takdok. Mako ni, hadioh yang Allah Taala nok wi kito ni, kalu pese beli, kito takdok harto untuk nok membeli akan dio. Ado harto banyok mano pun, nok tuka denge hadioh yang Allah Taala nok wi kito tak buleh. Mako di sinilah gapo dio. Hadioh yang Allah Taala nok wi kito ni ialah tak lain tak buke, Allah Taala nok hadioh kepado kito, hadioh gapo? Hadioh, weh. Tuhe nok hadioh gapo? Ro gapo? Ronaldo. Oh. Ramadan. Ya Ramadan. Ya Ramadan. Ramadan. Kaba ke dok, gapo Ramadan? Gapo bule poso ni? 1 Ramadan yang Allah Taala nok wi kito ni sebagai hadiyatan minallah, satu hadioh, satu pemberian yang Allah Taala nok wi kepado semuo umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takdok doh hadioh yang paling maha, hadioh yang sangat berhargo, hadioh yang terbesar yang Allah Taala nok wi kepado kito ni, nok lebih daripado hadioh Ramadan, takdok doh. Sabit tu lah sayo nok tanyo, hei pemudo-pemudi, kaum ibu, kaum bapo, muslimin muslimat, apabilo Allah Taala nok wi hadioh kepado kito Ramadan ni, kito beraso mujur ke dok? Mujur ke dok? Jange bau tak baik. Mujur ke dok? Mujur. Nok tanyo betul-betul, jange bau tak baik. Tanyo-tanyo ore tuo ni, budok ko lu. 1 Ramadan denge 1 Syawal ni, mujur mano duo tu? Keno lambak jawab ni. Mikir dulu. 1 Ramadan masuk bule poso. 1 Syawal hari rayo. Nok tanyo betul-betul ni. Nok tanyo ore tuo ni. Hok umur 60, 70 menyau di sebeloh hidung tu. Nok tanyo kato ni, 1 Ramadan, 1 bule poso denge 1 Syawal ni, kito mujur mano duo tu? Takdok nok jawab, tanyo budok tu. Hei, puok budok. Budok rama ni. 1 bule poso denge 1 hari rayo, mujur mano duo tu? Mujur nok poso ke mujur nok rayo? Poso ke rayo? Ha. Sungguh dok? Mujur keno ok nok make nasi ke mujur buleh make nasi? Buleh make nasi. Ha. Ha, tu sayo. Kalu tanyo budok ni, 1 Ramadan denge 1 Syawal ni, dio mujur 1 Syawal lebih daripado 1 Ramadan. Kama dio, kito ore tuo ni, piyo ore tuo, ore sapa umur 40. Man balagha arba'ina sanatan, sapo dio yang sapa umur 40, ore tu fahuwa syaikhun, ore tu namo ore tuo doh. Belah Tuhe nok pado Keling tu. Belah Tuhe nok su mudo pun. Kalu umur 40, walaupun hube tak tumbuh, ore tu tuo doh. Belah Tuhe tak mengaku pun. Tuo-tuo sajo tu. Nok murih, nok murih. Dari mano? Yo kaedah lah tu. Man balagha arba'ina sanatan fahuwa syaikhun. Sapo dio yang sapa umur 40, ore tu tuo. Sebab gapo? Sebabnyo 40 tu lebih daripado setengoh doh kalu kiro. Ha kan? Ore nok sapa umur 80 ni payoh doh lo ni. 45, 60 pai. 50 lebih-lebih tai. 40 tu lajak banyok doh setengoh tu. Jadi nok bagi tahu gapo ni? Apabilo kito tanyo budok, 1 Ramadan denge 1 Syawal ni, yo kene mano? Yo suko 1 Syawal. Bule rayo, pakai baju baru. Buleh paka piyoh baru, juboh baru, kasut baru, selipa baru, buleh duit rayo, tu budok jawak. Kemudie kito ore tuo ni, kalu 1 Ramadan denge 1 Syawal ni, kalu kito bekene 1 Syawal, kito mujur 1 Syawal denge 1 Ramadan, ning lah nok kena ore tuo otok budok. Tuo tapi otok budok. Ha gano? Nge kerano perasae dio tu pese budok lagi. Kalu dio serenok 1 Syawal lebih baik daripado 1 Ramadan. Mako yang kito mitok di hari ning, he kaum ibu kaum bapok, pemudo-pemudi, werung-werung, sayo sendiri, male ning balah-balah mano ni, kito keno wi pehe Ramadan pado male ning. Ha, ni dio ni, insya-Allah ni. Ha, tu dio, Allahu Rabbi, masya-Allah. Ha, kemudie, seteloh daripado tu, kalu disoal, kalu kito tanyo, he kito semuo ni, kito nok ke dok kepado syurgo? Mako semuo kito jawak, kito nok syurgo. Takdok sapo yang besoh habuk kato, aku tak mboh syurgo, takdok. Kalu kito soal, kalu kito tanyo, he kito rama-rama ni, kito nok syurgo ke kito nok nerako? Mesti kito jawak, kito nok syurgo. Pah kito biaso mikir ke dok, kato syurgo tu dio nok ke dok kito? Napok kito? Kito nok syurgo, kito เคยทำมา. Ha, sia ko anu, ado wak ke ni? Ha, ni dio ni. Syurgo tu nok ke dok kito? Kalu balik kito sore dio nok ke syurgo, kalu syurgo tak mboh kito yo payoh, supo jate nge tino. Jate sebeloh dio nok, kalu tino tak mboh payoh. Kacau nikoh pun gah hari baloh. Yo nok samo nok. ฉันรักเธอ เธอรักฉัน ฉันฉันเธอเธอ. Yo nok samo nok. Apobilo samo nok, ore tuo tak wi pun tak apo, yo lari. Dio samo nok. Duit belanjo tak wi tak apo, free. Dio samo nok. Masalahnyo, wi lek tu pun nok, wi balik ning pun nok. Kemudie, kito ni nok ke syurgo. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى وما قرب إلينا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Kito berdoa siang male, "Ya Allah, aku nok ke syurgo mu, ya Allah. Aku tokse ke nerako mu, ya Allah." Mako satu soalan yang kito keno tanyo soal lagi ni, balik syurgo ni dok nok ke dok kito? Nok ke dok? Tak tahu. Ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ado satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, "الجنة إلى أربعة نفر." Nabi kato bermulo syurgo ni, สวรรค์, syurgo ni, syurgo dio dok nok, syurgo ni yo dok rindu, syurgo yo dok cito-cito. إلى أربعة نفر, kepado ni pak jenih golonge manusio ni. Ado pak puok manusio. Ado pak jenih manusio ni, syurgo dok tunggu-tunggu, syurgo dok cito-cito, syurgo dok rindu, dok nok kepado dio tu, ambek dio tu mari boh dale dio. Napok lagi tu? Kito ni nok ke syurgo Allah. Kito kasih ke syurgo Allah. Kemudie balik syurgo ni, dio dok nok kepado pak puok ni. Mako gapo ni? He, puok kito rama-rama ni, kalu kito tak masuk so dale pak ni, kito tak masuk dale hadis hok kato syurgo tu nok kito. Kalu nok molek ni, pak-pak ni wi ado di kito belako. Nombor 1 pun kito ado, nombor 2 pun kito ado, nombor 3 pun kito ado, nombor 4 pun kito ado. Hok kito takut, nombor 1 pun kito takdok, 2 takdok, 3 takdok, 4 takdok. Kure-kure ni ado so dale pak, tak apo doh. Napok doh tu? Ha, kemudie. Kelik kasa hadis Nabi. Hadis Nabi kato الجنة, bermulo syurgo, สวรรค์, Allah Subhanahu wa Taala ni, مشتاقة, syurgo ni dio dok rindu, dio dok asyik, dio dok nok kepado ila arba'ati nafarin, kepado pak jenih golonge manusio. Hei pemudo-pemudi, kaum ibu kaum bapok, pemimpin, rakyat, sayo sendiri, kalu kito tak masuk manusio dale pak ning, mako rugi seruginyo kito jadi manusio. Manusio ni, kalu kito tanyo di hari ning, kito denge lebu lebih mano? Lebih kito. Kito denge kerba lebih sapo? Lebih kito. Kito denge jewok lebih sapo? Lebih kito. Kito denge babi lebih sapo? Lebih kito. Akan tetapi, di akhirat nanti ni, ado setengoh-setengoh manusio ni, yo kato bejewok lebih daripado dio. Babi tu lebih daripado dio. Benate tu lebih daripado dio. Bilo tu? Apobilo manusio bakik di padang mahsyar, mako segalo benate ni sudoh daripado Allah Taala bakik, Allah Taala wi belago lebih kure sebagai tunjuk adil dio. Lepah tu jadi bajo tanoh. Kemudie manusio ni kato no, wa yaqulul kafir, wa yaqulul kafir, ya laitani kuntu turaba. Ning manusio kato, "Hei Tuhe kambing, mudah-mudahan jadilah aku ni ya Allah, jadilah kami ni ya Allah, jadi bajo tanoh wi supo denge benate-benate saning." Lembu tak masuk nerako, kerba tak masuk nerako, semuo tak masuk nerako. Akan tetapi kito manusio ni, kito sebagai manusio ni, kalu kito hidup dunio tak keno caro ni, mako an-nar, mako nerako duk tunggu di kito di akhirat, wal iyazabillah, wal iyazabillah, wal iyazabillah. Kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nar, faman zuhziha 'anin nar, wa udkhilal jannah, faqad faz, faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ha, di sininglah sayo sendiri utamonyo, kaum ibu, kaum bapok, pemudo-pemudi, kito semuo ni, usaholah kito berama-rama, wi jadi sore insan, sore manusio yang sergo tu nok ratik kito. Wi sergo tu duk ingat jugo kito. Wi sergo ni duk cinto jugo kito. Mako sebelum daripado sayo nok yak soro tigo pak, sergo ni ado berapo semuo sergo ni? Hei. Jeneroh habih doh, weh. Kecek sore pado sungguh. Sergo ni ado lape. Ado Jannatul Ma'wa, Jannatun Naim, Jannatus Salam, Jannatul Firdaus, mace-mace sergo. Lepah tu nerako ni ado tujuh. Nerako Jahannam, nerako Jahim, nerako Lazza, nerako Saqar, nerako Sa'ir, nerako Wail, nerako Hutamah, nerako Hawiyah, mace-mace nerako. Mako yang kito nok ialah wi Allah Taala ni pilih kito jadi ahli syurgo di hari akhirat besok. Allahu Rabbi, masya Allah, tu di antaronyo. Kemudie hok ambo kato tadi, pak jenih manusio, pak golongan manusio yang Allah Subhanahu wa Taala ni, hok sergo cito-cito dio, sergo duk rindu dio. Sapo yo kato? Yang pertamo ialah talil Quran. Yang pertamo talil Quran. Gapo talil Quran? Ore yang suko baco Al-Quran. Ning male ning kito mai buko otok, buko dado, buko telingo, buko pikire, buko maso wi luwe. Pikirlah anu ni, sergo ni, dio berkene, dio duk cito kepado sapo-sapo yang suko baco Al-Quran. Lalu tu sayo nanyo, hei, puok kito rama-rama ni. Kalu sapo dio mati, sapo dio tinggal dunio, sapo dio peje mato, kalu dio mati dio tak panda baco Quran, ore tu sesa cerak lepah mati. Teriok cerak dio dale kubo. Kalu tak cayo telah mati tengok. Mati lalu ale ni. Nyanyo jugo. Tuhe wi umo 40, 60 tahun ni. Neh. Kebun 40, 60 rai de beli. Rumoh de wak tigo lapeh. Anok de beranok lape ore. Beruk de peliharo lape eko. Kereto de beli pak uti. De belako. Neh, kebun getoh de beli, kebun durian de beli, de belako. Tapi so yo tak gapo, tak de nok gi mengaji Quran. Hok lain deh bih. Kebun getoh de, buko keda de, semuo dio de belako. Tibo-tibo ni, Allah Taala wi maso dio 45, 60 tahun, tak de nok mengaji Al-Quran. Hok lebih-lebih lagi ni, bule poso nok sapa ni. Tak silaknyo, lebih kure 16 hari gitu mo doh. Kito sekare ni, yo hari Ahad ni, 15 Syaban. Hari Sabtu esok, 14. Hari ni 13 Syaban. Hari ni 13 Syaban ni. Lebih kure ni, 16 hari lagi ataupun 17 hari lagi nok masuk bule Ramadan. Mako yang kito takut lolo ni, takut kito gi mati tak de bejupo denge bule Ramadan. นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ณ เวลานี้ ณ เวลานี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ผี Buke tu. Hok takut tu gapo? Ialah takut kito mati tak de bejupo denge bule Ramadan. Takut kito mati belum kito dapat hadiah daripado Allah. Sabit berdoa lah nge Tuhe, Allahumma tawwil umrana wa ballighna Ramadan. Allahumma tawwil umrana. Ya Allah, panjelah umur kami, ya Allah. Nabi ajar derajat lagi doh. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Mako kito berdoa lagi, Allahumma tawwil, ya Allah, panjelah umrana, umur kami. Hei Tuhe, mu panjelah umur kami, ya Allah. Panje apo ni? Supayo ballighna Ramadan, supayo kami jupo, kami de bertemu denge bule Ramadan Al-Karim, bule Ramadan Al-Mubarak. Ha, tu di antaronyo. Ha, kemudie, lebih-lebih lagi ni, di bule Ramadan, kalu sapo dio tak khatam Al-Quran, ore tu พลาด, ore tu rugi. Mako insya-Allah, kito niat yang ikhlas, niat yang bersih, kito kiro caro molek ni, bule poso tahun ni, balah-balah mano aku nok wi khatam Quran, insya-Allah ni. Insya-Allah ni. Aku lalah mano ni, bule poso tahun ni, aku nok wi khatam jugo Al-Quran. Insya-Allah ni. Hei. Insya-Allah ni. Bule poso tahun ni, balah-balah mano aku nok wi khatam jugo Al-Quranul Karim. Kalu sapo dio tak khatam Quran pado tahun ni, tahun mano kito nok khatam? Pah dio mau tanyo pulo, nok baco piye mano? Loh. Ambo beraso lah. Bule poso ni เวลาว่างที่สุด. Maso kito luwe bule poso. Cumo kito rajin malah yo. Pah tu nok baco piye mano, kito wak lah piye mano-mano pun, wi buleh sejuh sehari. ทำยังไงก็ได้ อ่านตอนไหนก็ได้ ให้ได้ 1 juz. Wi buleh sejuh sehari. Kalu kito wak gini, yo sehari limo waktu neh, kito ambek 2 la. Satu waktu 2 la. Duo waktu jadi 4 la. Tigo waktu jadi 6 la. Empat waktu jadi 8 la. Limo waktu cukup 10 la, cukup sejuh. Ado setengoh demo neh, masuk bule poso hari mulo-mulo, 5 juh tu. Oh, cicok ngiling tu. Cicok terkejut tak segi sejih ya. Mak bule poso, tai 5 juh hari. Hari yang duo, 8 juh. Du. Hari yang tigo, 2 yak. Lu turun teruk. Ha, ni dio ni. Kalu kito wak sejuh sehari, sejuh sehari, sejuh sehari ni, sebule cukup 30 juh. Pah tu nok baco piye mano? Hok ambo dok napok-napok lah. Maso yang kito baco Al-Quran ni, lepah subuh molek kali. Lepah subuh. Ha, gano kato lepah subuh? Denge kerano lepah subuh ni, kalu biaso kalonyo, kito gi cari keda nasi kerabu. Pah bule poso, ore tak jua nasi kerabu, keda Lubuk Sau jua. Lubuk Batu. Ke Lubuk Batu jua bule poso nasi kerabu, tak jua doh. Kito bacolah Quran lepah subuh, lepah tu belum subuh sikit. Supo ambo royak nak tepak lah ni. Apobilo bule poso ni, He kak ibu kak bapak, muslimin muslimat, bule poso ni kito wi luar biaso, wi พิเศษ pado bule lain. Wi พิเศษ lah no weh. Misal le, kalu bule lain, kito bangun subuh buko 5 ni, bule poso keno buko 4. Tu kaedoh yo. Kalu bule ธรรมดา ni neh, kito bangun buko 5, bule poso keno buko 4 bangun. Yo keno wi พิเศษ, yo tak supo ธรรมดา nga พิเศษ. Nak ข้าวผัด ธรรมดา nga ข้าวผัด พิเศษ, tak supo. Ke supo duo tu? Nasi goreng ธรรมดา, nasi goreng พิเศษ, tak supo. Nasi kerabu ธรรมดา nga nasi kerabu พิเศษ, tak supo. Kereto rung ธรรมดา nga kereto rung พิเศษ, tak supo. Bini hok ธรรมดา nga bini hok พิเศษ, tak supo. Hok demo bini duo tu lah. Tak itu, yo tak supo tu. Rumoh bilik ธรรมดา, resort, bilik ธรรมดา dengan bilik พิเศษ, tak supo. Mutu ธรรมดา nga mutu พิเศษ, tak supo. Ai ketung cuk ธรรมดา nga cuk พิเศษ, tak supo. Yo tak supo. Kak mari dio, bule lain dengan bule Ramadan ni, yo tak supo. Yo tak supo. Bulan Muharram, bulan Rejab, bulan Syaban, semuo tu molek belako bule Tuhe. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. Semuo tu شهر الله. Tapi di dale 12 bule ni, bule poso lah bule yang paling lebih sekali. Supo dale maso seminggu, hari Jemaat lah hari yang paling lebih sekali. Sabit kito ke, hari Sena, hari Selaso, hari Rabu, hari Khamis. Tapi kalu hari Jemaat, jadi berjuruh sikit. Hok lo ni eh. Kalu male Maak gak, setengoh demo tak tengok โทรทัศน์. Ha, jadi juruh sikit weh. Kalu male Maak, baco jugo Yasin. Kalu male Maak, gi sejik. Jadi ado belani ngan male lain. Hok tu hok lo ni. Kalu male Khamis, tak de nok gi sejik. Male Sena, tak de nok gi. Tapi male Maak, luwe-luwe gi jugo. Male Maak, luwe-luwe jamu Quran jugo. Ha, ni ado bezo dengan male lain. Demikie bule Ramadan dengan bule biaso ni, wi ado berlaine sikit. Wi tak serupo di mano? Keno wi tak serupo di bangun tido lagi doh. Kalu bule lain, kito bangun pukul 5 ni, bule poso bangun pukul 4. Pah demo tanyo pulok, bangun apo pukul 4? Duk kelipah-kelipah itu dok. Bangun 4, gi ambek air semaye, pup. Lepah tu semaye sunat wuduk. Banyok tepak doh sayo duk cerito ni. Bangun pukul 4, gi ambek air semaye siap, lepah tu semaye sunat wuduk. أصلي سنة الوضوء ركعتين لله تعالى. Sahajo aku semaye sunat wuduk duo rakaat kerano Allah. Ramai ore kito tak maye sunat wuduk. Walhal sunat wuduk ni yang mano diamal oleh Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu anh. Ha, ni dio ni. Bilal ni ore kulit hite, muluk teba, tuwe hite, dio suko budok teriok tak tahu. Ko yo jerekoh tak tahu, yo suko budok teriok. Yo tahu dohnyo dio. Hite, tuwe tak jangok, tapi hati dio putih, hati dio bersih. Dio rajin beramal. Sapa maso Nabi kito gi Mi'raj, Nabi dengar soro tapok kasut Bilal duk bejale dale sergo. Mako apo amale Bilal ni? Ialah semaye sunat wuduk. Sabit kito bule poso tahun ni, semayelah sunat wuduk. Sudoh maye sunat wuduk, sunat tahajud. Kalu sapo dio nok keramat, yakni kemuliaan, sapo dio nok rapat dengan Allah, مقاما محمودا, ialah tahajud. Hok ni royak tak payoh, tapi nok amal tu payoh. Tu dio susoh. Kalu buke hidayah taufik Allah. Tapi bule poso ni, kito keno ok, keno usaho. Tapi yo payoh. Hok pese rapak ngan sete ni yo payoh. Demo kato, bule poso ni sete keno ikak, yo. إذا جاء رمضان futihat abwabul jannah, wa ghulliqat abwabun nar, wa suffidatisy syayatin. Bule poso tu sete keno tambak, sete keno ikak sungguh, tapi yo tu buleh. Ibarat telepon iPhone ke iPad tu. Sete keno ikak, keno tambak, tapi yo tu buleh. Pak, kito nok bangun, sete tu. Kering. สวัสดีครับ Kito pun รับทราบ bete. มีอะไรครับ อย่าเพิ่งตื่น นอนต่อ sete tu. นอนต่อ kito pun, oh, รับทราบ bete. Tido lagi. Lepah tu tengok je. Oh, yang awal lagi ni, เพิ่งตี 4 กว่าๆ เอง. Pak mula nok bangun, tak leh tahajud ni. Sete tu pulo. เฮ้ย เพื่อนรัก อย่าเพิ่งตื่น นอนต่อ สุบฮ์อีก อีกหลายนาที อีกชั่วโมง นอนต่อ Sete dio tu. Min syarril waswasil khannas. Apabilo dio rapak denge seore manusio ni, walaupun yo keno tambak, walaupun yo keno ikak, tapi hubunge tu dio rapak. Hubunge dio rapak. Sabab kito tahun ni keno bangun maye tahajud, lepah tu mitok nge Tuhe. Sayo nok cerito ni. Kito ni, ambo lah utamo kito rama-rama ni. นี่คือโอกาส Kito nok teriok, nok muhasabah, mitok lah nge Tuhe. Kalu sayo tanyo, hei kak ibu kak bapak, muslimin muslimat, pemudo, pemudi, kito ni bedoso ke dok denge Allah? Kito ni banyok doso, banyok kesalahe, banyok kesilape, tapi mujur Allah Taala hata Ramadan ni neh, untuk nok hapuh doso kito. Nge kerano apo makno Ramadan? อะไรคือความหมายของรอมฎอน Apo makno Ramadan? Ramadan ni asal Ramadan. Lepah tu gi tamboh alif denge nun, ziyadah alif nun supayo nok taukid. Ramadan ni makno baka, makno menghanguh, makno menghapuh. Ramadan, Ramadan tu makno panah, makno hanguh, makno baka. Misalnyo satu rumoh, rumoh tu tebaka habih, rumoh tu tadok tingga sekarah habuk. Kereto tu tebaka weh, tadok tingga sekarah habuk. Beruk tu tebaka, tadok tingga sebulu sore habuk. Ha, apo tu? Rumoh takkalo tebaka, habih, tak tingga sekarah habuk. Hale, tiye habih baka dale api. Demikie, Allah Taala guno denge Ramadan. Ramadan, Allah Taala nok baka. Allah Taala nok menghanguh. Allah Taala nok menghapuh. Hapuh gapo ni? Allah Taala nok hapuh doso kito. Hei pemudo, berapo kali doh kito tingga semaye? Hei pemudi, berapo kali doh kito make ore telanje? Hei ore tuo, berapo kali doh kito mengupak ko ore? Hei puok tuo-tuo jate, berapo kali doh kito mai haji tah gere sapa tak semaye? Oh, gere. Tidak kito cek. Hei pemudo, kalu biaso-biaso merebuh, berapo puyuk doh kito minum? Berapo bute doh kito make yaba, yama, จระเข้ tayanggo tu. Banyoknyo doso kito ni. Hei pemudi pulok doh, kito ni neh. Sekade-kade kito tak semaye, kito make sikak, kito berahi mengupak, mace-mace doso yang kito buak, ambo lah utamo dan kito rama-rama ni. Tapi mujur, Allah Taala hata Ramadan mari ni nok hapuh doso kito. Leh hadih Nabi kato nah, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Sapo-sapo dio yang poso, yang penuh denge keimane, penuh denge keinsafe, muhasabah diri dio, ore ni kato Nabi, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Diampunke doso dio, hok dio buak hok lepah dulu pado ni. Allah, pemudo-pemudi, kak ibu kak bapak, tadok sapo dio doh nok buleh apung doso kito kecuali Allah Taala. Lepah tu Tuhe hata Ramadan mari nok apung doso. Mako kito bangun semaye tahajud, berdoa lah nge Tuhe. Tak panda weh nok berdoa bahaso Arab, bahaso Melayu. Tak panda bahaso Melayu, bahaso bisu. Bek mano tak tahu ko. Bahaso Melayu. Ambik tange tu tadoh. Ya Allah, Berdoa bahaso Melayu betul-betul dah. Ya Allah, ampunlah dosaku, ya Allah. Ya Allah, dulu ku tak semaye, ya Allah. Hei Tuhan, berapa kali dah ku tinggal semaye, ya Allah. Hei Tuhan, berapa kali dah ku tinggal poso, ya Allah. Hei Tuhan, panjanglah umur kami, ya Allah. Minta betul-betul dengan Tuhan. Hei Tuhan, belum daripada ku mati, belum daripada ku peje mato, belum pada ku masuk lube kubur, wi ku de taubat, ya Allah. Hei Tuhan, kalu ku mati tak de taubat, apo nok berlaku tak diriku le kubur, ya Allah. Hei Tuhan, aku kena aku ni tak semaye, aku ni tak mengaji, aku ni doso banyok, aku mace-mace doso ku buat, tapi belum daripada ku mati, mintaklah wi ku de taubat belum pada mati, ya Allah. Mintak ngan Tuhan. Kalu ku mati tak de taubat, aku mati tak de mengucap, aku mati tak kuat iman. Mungkar Nakir tanyo ku le kubur, ya Allah. Kalu ku tak leh jawab, sia aku, ya Allah. Hei Tuhan, le kubur ado ula besar, ya Allah. Nati nok patuk, nati nok belit. Kalu mu tak tulung ku, ya Allah, mako mace mano ku, ya Allah? Hei Tuhan, le kubur ni ado tujuh lube hawa api nerako, ya Allah. Kalu mu tak tulung, mace mano, ya Allah? Ha, tu dio. Pah tak bana nok berdoa bek tu. Kito peje mato, pah tu kito cari ingat. Apo gatek doso yang kito biaso buat? Eh Tuhan, aku dulu ke Allah, berahi wak tu, berahi wak ni doso tu. Tengoh-tengoh kito duk tadoh tange, tengoh-tengoh kito duk berdoa ni, nyo menitih air mato. Titih air mato, sesalnyo doso kito wak lepah mari doh. Hei ya Allah, หนึ่งหยดน้ำตาที่ไหลออกมา Ha, sia tu. Setitik air mato ที่ไหลออกมา yang keluar terbit kerana เพราะยำเกรงต่อ Allah, sebab kita takut ke Allah, semua pitu-pitu neraka tu terselok dengan sebab setitik air mata. Allahu Rabbi, Masya Allah, ning besarnya air mata yang menangis, air mata yang mengalir, air mata yang titik kerana ia ingat dosa-dosa yang dia telah buat, maka jadi memadamkan neraka Allah Subhanahu wa Taala dengan sebab air mata yang dia menangis. Allahu Rabbi. Tapi kito laning ni payoh teriak sebab kito tak tahu. Sabit Nabi kato dale hadis, "Lau ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum qalilan wa la bakaitum katsira," au kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato nah, kalu mung tahu supo dengan aku tahu, nescayo mung tu suko sikit, mung tu teriak banyok. Tapi kito di hari ni kade-kade galak. Hok ambo paling pelik sekali ni. Kade-kade bele-bele duk gali lie tu bau lagi. Lie kubur tu. Ambo duk dengar lah. Bele-bele gali lie kubur tu duk galak lagi. Duk bau lagi, duk mengupak korang pun ado lagi. Gaduh-gaduh, dio gali lie tu lie dio sendiri, dio tak tahu. Ning manusio ni, dio tu duk lube kubur doh tu. Tempat nok tok mayat. Tapi dengan sebab kito tu ni, mato hati kito tak ceroh, kito buleh rama lagi, buleh galak lagi. Sepatutnyo, apobilo manusio masuk dale kubur ni, Allah, keno zikir, keno baco Quran, keno ingat mati. Sebab ziarah kubur tu ni dapat mengingatkan mati. Ado setengoh manusio tu ni, duk dale kubur doh tak ingat ke mati lagi, tak tahu. Tak tahu. Supo masuk keda ส้มตำ. Masuk keda ส้มตำ, tak tahu nok สั่ง po, pelik doh yo tu. ร้านขายส้มตำ ในเมื่อเข้าไปแล้ว จะสั่งอะไรดีนะ Lah, tetu keda ส้มตำ. Apo tu? Ore jua air. ขายน้ำชา Masuk keda teh pak. Nok make gapo tu jua teh. Apobilo kito masuk keda ส้มตำ, cerak kito keno ingat kepado ส้มตำ. Apobilo kito masuk kepado ore, kepado pagar kubur ni, mako caro dio cerak kito keno ingat kepado kubur. Tapi sebaliknyo, kito duk dale pagar kubur doh. Dok tak ingak lagi, dok tak sela, dale kubur dok rama-rama lagi. Ning punco daripado kito takdok makrifat. Kito tak kena, kito tak tahu. Sebab itulah kato Nabi, "Lau ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum qalilan wa la bakaitum katsira." Tu di antaro ni. Kemudie, seteloh daripado tu, apobilo kito bangun semaye tahajud, rama demo dok tanyo, nok baco suroh apo? Baco suroh panje. Suroh apo panje kito ingak? Tak lepah beya nga beloh doh kuliah Qul Huwallah. Allah. Wi ingak ke beha tak apo dale kali Wadduha. Neh, sabik belum pado mati mengapa gatik Quran. Wi ado le peruk. Berak jugok. Mati dok le kubur ni takdok Quran sikik, habuk siak ah. Supo gi beli woh derie. Amun banding mudoh-mudoh. Kito gi beli woh derie pak, kelik beloh, ado butir, takdok isi. Ah, gere jugok. Apo gitu? Gi beli woh derie, kelik beloh pak, ado butir sajo, isi takdok. Ai, nok murih dok? Ai, murih. Apo namo ni? Gi beli woh derie pak 500 kok, kelik beloh takdok apo sekali, habuk ni. Hok tu tak apo lagi takdok isi, hulak penuh. Beli derie pak 500, kelik beloh pak, isi takdok, hulak penuh. Kito nok wak balah mano ke woh derie tu? Nok buh le tujeng. Nok bukuh wak sejaroh dok, cerak kito tahok le tong sapoh, kito baka doh. Tu woh derie oh. Kito gi beli woh derie pak, kelik beloh isi takdok, hulak penuh, kito tahok le tong sapoh ataupun kito baka woh derie tu. Demikie kito manusio ni, apobilo kito kembali kepado Allah, kito gi ke akhirat, kito masuk lube kubur ni, isi kito takdok, wak doso hulak pulok banyok. Bawo hulak ujub, hulak takabur, hulak rio, hulak dengki, hulak sum'ah, mace-mace doso yang kito buak. Allahu Rabbi, mace mano kito ni tak ditahok oleh Allah dale api nerako, wal iyazubillah, summa wal iyazubillah. Sabik bule poso tahun ni, wi jadilah bule poso yang penuh dengan muhasabah. Apo muhasabah? Pakat mikir, pakat kiro, pakat caro, pakat amal bersamo, insya-Allah. Pah tu maso maye tahajud, bacolah suroh panje-panje. Tak ingak gining tak apo. Kuliah tak apo, ule le 40 kali. Panje apo tu? Ha, gano mok maye lamo baco suroh apo, kuliah. Ha, gano lamo rokok, mok ule 40 kali. Tak apo. Supo ambo, biaso sekali. Kelik pondok, demo suruh berdoa puluk derie. Pah kito tak ingak, takdok mengapa lagi. Pah tu awok tak ingak, tak ingak Rabbana yo. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ambo ule tu 40 kali. Panje. Pakai ita, apo? Pakai ita. Ita kan? Panje ingak Rabbana ni. Pado teknik caro ambo. Ambo berderah betul Rabbana yo. Rabbana. Ngaji berkali. Rabbana le Quran tu yo ingak habih. Kito dak buleh tulah yo. Dak buleh Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Tu di antaro ni. Kemudie, apobilo kito semaye tahajud, sunat taubak, sunat hajat apo semuo, bacolah Quran belum ore nok be subuh tu. Tepak kito nok jadilah sore yang talil Quran, yang syurgo tu cinto kito. Mako syurgo dio cinto kepado sore manusio apobilo dio berhenti baco Quran. Mako dale bule poso ni nok baco periye mano? Satu, lepah subuh, yang keduo, baco periye mano belum subuh, yakni lepah make sahur. Napok lah tu? Poso jange terlupo sahur. Sebab as-sahur, bermulo sahur ni, fihi, pado sahur tu ado barakah, ado keberkate pado make sahur. Sabik kalu sapo yo tak beso bangun make sahur, bule poso tahun ni bangunlah make sahur. Tapi ado hok pelik weh. Lah no pelik. Sahur dio bangun. Pah tu, lalu lah tu. Haye pusing sebeloh. Mok tabak uti, nik bak, adik bak, kakok bak, tok tuo bak, natu bak. Roti paye tigo uti, roti pusu pulok duo uti. Air tebu pak jabe. Lu banyok make. Nasi sekerak kuyuk. Tak apo betul tu, make sahur, lalu. Lepah subuh gomo pulok doh. Ha. Tak song make sahur eh. Tengok make sahur tu supo nok poso 5 hari doh. Tengok dio make sahur tu, supo nok poso 5 hari. Apobilo pak tengoh hari ni make pulok doh. Takut dio terlupo apo. Kalu terlupo tak apo. Misalnyo kito ni poso. Tibo-tibo neh, lek pagi neh, menanok bini tu, namo gayah tu menanok. Terlupo. Menanok hide siap, mengukur wak nyuk apo siap, menyayur siap. Balik tok laki pun terlupo jugo. Bini terlupo kato poso, menanok menyayur, pah tok laki pun terlupo jugo kato ha, poso. Sudoh make siap sekerak puyuk sedawa. Baru kaba lah kito poso, tak apo, tak bata. Ha tu lek pagi, molek tengoh hari terlupo pulok doh. Ah, tak dok apo lah. Jadi masuk duo tu deh. Bini pun terlupo, tok laki pun terlupo deh. Terlupo. Duo kali terlupo. Molek pukul 4 pete pulo deh. Terlupo pulo doh. Beraso tak terlupo doh hari ni. Yo wak terlupo. Tuhe tahu eh. Wallahu alimun khabir. Wallahu alimun bizatis sudur. Kito sengeleng tak sengeleng Tuhe tahu. Supo ore tak kalo dio lapa bedaoh, dio dago air bedaoh, tak kalo dio poso ni, ambo royak doh. Gi tujeng. Pah tu buko pitu tujeng, ambik air tujeng, pah tu kito kebe. Jange tele, tele bata. Ambik air, pah tu kito kebe. Pah tu tengoh-tengoh kito nok kebe ni, cucu mai lek belake, cuek pingge, pah tu kito tele. Pah tu rezeki tak bata. Jange tele, tele. Pe ke dak tu? Tak pe ke tak tu. Kalu tele, bata. Kalu tele, hok tu tak apo. Sedawa tigo kali, tak apo lagi. Syarat jange sengeleng. Pah tu ngeleng tak ngeleng, Tuhe tahu. Wallahu alimun bizatis sudur. Wallahu alimun khabir. Tak soh niat lah nak tipu Tuhe. Yukhadi'unallaha wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Kito seko kato kito nak tipu Tuhe, tapi dok, kito dok tipu kito sendiri. Yukhadi'unallah. Yukhadi'unallaha wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Kito seko kato kito cerdik, kito seko kato kito ado waktu wak ning, tapi semuo ni kito dok tipu kito sendiri, tapi kito tak kaba. Wa ma yash'urun. Napok tu? Sabit bangunlah make sahur. Sahur, sahur. Neh, ambo nak tanyo neh. Hei, puok Lubuk Batu. Bule poso lepah-lepah ni, hok dok gerok make sahur ni laki ke bini? Bini ke laki gerok? Bini. Tok laki wak namo tak tahu. Oh. Yo sosok laki keno gerok, oh, sebab dio palo, bini eko yo. Ni doh palo mape ke je tak apo cicok. Bini gerok, bini menanok, bini basoh lah. Tok laki wak apo tak tahu. Tahun ning neh. Hei, puok jate, wi kito tok laki ni gerok bini pulok. Dek. Gapo be, bangun. Oh, baso serenok yo deh. Bangun wak apo, dek? Bangun wak apo be? Bangun menanok. Ha, gano, be lapa. Pah bini jawab, bakak isok lalu ha. Ha, gano? Dek tahu be tak poso. Ha, dio ni. Allahu Rabbi. Ha, ni dio ni. Bangun make sahur. Lepah tu neh, malah weh. Malah nak make nasi. Malah tu gini, suk terik kito malah nak make nasi, make menyayur, kure-kure woh tama sebutir, air setegok pun tak apo doh. Suk terik tu. Make jugok sahur. Suk terik woh tama sebutir, air setegok. Siap doh lah nak make woh tama, ore lah ni duk kawin ni payoh, woh tama tak dok ore berjua, tak apo ambo woh tama lah ni. Woh tama, tak tahu ya, kamu tak tahu. Kalu woh tama male ning Tok Bakir jua deh. Kalu tak laku sekotoh buk, pado semula tobat tak ngaja. Gereh sungguh. Oh, padeh. Akhir sekerak se, kali-kali keknyo anu. Ore kok kawe ni dio meroyak ko ambo ni. Pelek sungguh, ore kawe Lubuak Batu ni. Pau getoh dio 50 pau. Tapi pi akhir sekerak ne gundi, pelek sungguh. Hok dio segundi, hok curi limo. Tu kelola lah. Ha, tu. Kalu woh tama tak laku sekotoh buk, tobat tak mula. Ha, tu dio. Pah woh tama, woh tama kotok ni neh. Ambo sore jua, ehsan hok ito sendiri. Pah tu teng duo, taka ngan putih, teng duo-duo. Ha, tu dio neh. Ha, kemari. Apobilo kelola-kelola gini, sudoh siap kito make sahur, ore be subuh, lepah tu bacolah Quran. Neh, jate caro jate, betino caro betino. Lano ni, baco Quran. Kalu nok molek tadarus. Reti ke dok tadarus? Tadarus. Nok molek laki bini tadarus. Nyo payoh. Malaikat Jibril ni, fi kulli lailah, pado setiap male, mari tadarus Quran ngan Nabi. Ni pado bule Ramadan, pado setiap bule poso ni, malaikat Jibril ni mari tadarus, mari talaki, mari tadarus denge Nabi setiap male. Gapo tadarus? Baco sore denga sore. Tu tadarus. Pah wak lah mano eh? Bini baco, tok laki denga. Tok laki baco, bini denga. Kalu ado anok tigo, wak likung. Samo-samo kito tadarus haji. Pakat duk likung papeh haji. Duk likung gotah gere tadarus mengupak. Bule poso jange tadarus mengupak ni. Bule poso tadarus Quran. Tu bule poso. Lah mano tadarus Quran ni? Misale kalu puak kito limo ore. Baco sore. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Nati perhati nati tak keno mano royak. Kalu sapo dio berjayo tadarus, khatam di bule Ramadan, berjayo kito. He, puak betino, lagi puak betino ajeng, kito cari cuk, pakat. Bule poso tahun ni pakat. Hok duk ngaji Quran, kito pakat. Di rumoh sapo-sapo pun tak apo, gi di balasoh pun tak apo, di mesjid pun tak apo, tok maso wi tetak, kito pakat gi tadarus Quran. Wak wi gen wi buleh sejuh hari. Pah tu kito ambik 10 ore tak apo doh. 10 ore ni baco sela sore. Semile ore lagi denga. Yang keduo pulo baco sela, semile ore lagi denga. Cukup 10 ore sejuh. Tadarus. Hok kito baco sore tu suku. Hok tadarus suku. Ning baru ore hok nok Ramadan sungguh. Ning ore nok, ore menghargai hadiah Allah sungguh. Insya-Allah neh. Geno jenero tigo ore napok tu. Ambo napok doh tah ni. Kelubung cak hija, cak meroh, cak kuning tu. Dio ni. Tadarus. Pehe tadarus ni. Baco sore nati denga. Laki bini tak apo. Laki bini tak apo. Tapi mitok weh, jange tadarus samo tak reti. Bini tak reti, tok laki tak reti, bini tak pehe. Supo Fatihah. Bini baco, wi tok laki denga. Be. Tera denga dek baco keno ke dok neh. Bini pun baco. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Lah no be, keno dok? Bunyi Arak doh tu keno kali. Elok. Lepah tu tok laki pulo baco. Tok laki baco. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lah no mino no dok? Oh, menyembek Mekoh doh tu keno kali. Ore buto heret ore buto, duo-duo jatuh loke. Apobilo kito nok tadarus ni, yo keno ado hok panda sore. Ha, napok tu, wi ado ustazah sore, cikgu sore, nati duk denga. Ni wi hidup tadarus. Sayo beraso ni, kalu kok Malaysia, kok mano, hidup tadarus. Nga kerano ni, sunnoh dale bule Ramadan ni, buke sekada baco sore, tadarus Qure. Apo tadarus? Baco sore pakat denga, baco sore pakat denga. Kalu kito pakat 10 ore ni, oi, molek bena. Lah mano? Baco sela sore, 10 ore sejuz. Cukup 30 hari, 30 juz. Kito menjayokan tadarus Al-Quran fi syahri Ramadan. Kelik mikir lah, kelik mikir, kelik kiro. Ha, tu dio. Habis itu. Kemudie, seteloh daripado tu, neh, apobilo kito baco Qure, rajin baco Qure, ning lah saloh satu daripado jenih manusio yang syurgo duk cito-cito dio. Ore rajin baco Qure, ore tu ibarat dio duk bercakap dengan Allah. Kalu sayo tanyo, he, puok kito rama-rama ni, nok berkecek ke dok ngan Tuhe? Nok bercakap ke dok dengan Allah? Mako caro kito hambo nok kecek dengan Allah ialah dengan tilawatul Quran. Tilawatul Quran. Bule poso ni syahru Ramadan allazi unzila fihil Quran. Bule poso ni bule Qure. Sabit kalu nok molek, keno kure sikit mengorak bule poso tu. He, puok werung, he, werung. Bule poso keno mengorak, Qure tak baco. Mengorak sapa ke mengorek? Ha, rugi besa tu. Sabit bule poso kito พักผ่อน sa. Neh, he dek. Ha, bule poso ni kito berhenti ngorak. ความรักเหมือนเดิม Tapi nok berhenti ngorak yo. Sebab rugi ni, Qure tak ado baco, zikir tak ado baco, rugi besa. Ha, kalu molek berhenti mengorak. Kito tak panda, keno tak reti. Tak panda, tak panda. Mari ฉัน ingat kok เธอ, เธอ ingat kok ฉัน. Hau, kalau perut ngan. Begitu pasal dengar dia kecek. Eh, เธอ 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 duk apo เธอ? Duk sajo. Pah tu kok mano? ฉัน ingat kok เธอ, เธอ ingat kok ฉัน. Aduh. ฉัน nok gi rumoh เธอ ni. Nok mai apo rumoh ฉัน ni? Bak selapak colek pauh rumoh เธอ. Allah. Pah tu, pah เธอ nok mai rumoh ฉัน ni. Pah ฉัน cari colek pauh rumoh ฉัน ni. Belik habih. Berhentilah ngorak bule poso tu. Bule poso, kito berhenti kecek dengan betino, kecek dengan Allah. เดือนรอมฎอน เราหยุดพูดกับผู้หญิง เรากลับไปพูดกับอัลลอฮ์ด้วยการอ่านอัลกุรอาน شهر رمضان شهر القرآن. Bule poso ni bule Qure. Bule poso ni bule Qure, buke bule ส้มตำ. Setengoh demo ni, jam tak terawih dio gilo ke ส้มตำ. Meka tu pulok lu. Buke Lubuk Batu, Lubuk Lesong tu ya. Allah, nyo tumbuk ส้มตำ tu kocoh habih. Hai, bismillah. Neh, ha, tu dio tu. Bacolah Qure. Imam Syafi'i 60 kali khatam Qure. Pah kito nok sekali yo khatam bule poso. Pasal lagi, ado setengoh demo neh, demo semaye terawih satu juzuk semale. Setengoh-setengoh sejik tu. Semale sejuz, semale sejuz, semale sejuz. Pah mo kito ni kuliah ngan kulhu yo. Ado setengoh tok ime ni, kulhu duo rakaat bodoh. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, Allahu akbar. Satu jelik. Dok patah ni jelik. Ha, ni dio ni. Mula hurai duo pulok, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Oh. Suko bang. Ha, ni dio ni. Ni dio ni. Kito lah ni seta yo kito baco Qure ni. Semaye terawih seta sangat yo. Tarawih tu mano rehat. Tapi kito ni bercepak. Ha, tu dio ni, sapa ore tuo tu menyau. Cepak, Allahu Rabbi. Ni dio ni. Tapi masya-Allah, yo kekuate dale tak serupo weh. Supo teraweh, supo gapo, kade-kade hok tuo-tuo tu semaye cuk, werung tu semaye tak cuk, kok mano? Hok sakit lutut tu kacak jugo berdiri. Hok dok main bola siye male tu tak ro nok berdiri. Kade-kade cari tiye, hok werung tu. Mula teme tu ni. Wala ana abidum ma abadtum. Ha, mula sipe naik Allah. Yo tak dabo dah. Hok tuo-tuo dok ni panggil Allah Taala wi kekuate suku. Bule poso ni teraweh cuk sokmo. Ado setengoh demo, ado jugo yo gi hujung. Ha, yo cerdik jugo. Ado duo rakaat ore nok doa nok sudah yo gi. Jadi kelik cuk jugo yo bagi. Oh, ya Allah. Apo ni? Sabit kelik asal cerito. Yang pertamo, yo pak. Yang pertamo, ore yang syurgo duk kasih, ore yang syurgo duk rindu, ore syurgo duk cito-cito. Sapo dio? Talil Quran, ore suko baco Al-Quran, lebih lagi di bulan Ramadan. Apatah lagi manusio yang hafal Al-Quran, masya-Allah. Ya hafizal Quran, qad khassakar Rahman bil fadli wat tijan, insya-Allah bidukhulil jinan. Ning ore ingat Quran. Sabit, he kito rama-rama ni, belum daripado mati, mengapa ratik Quran? Kure-kure, ingat taba, tak apo, ambo yak sungguh-sungguh ni. Kure-kure belum masuk lube kubo ni, wi ingat taba, tak apo doh. Buke yaba, taba. Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Banyok kali, tak silap 48 ni kali doh ya. Sapo dio ingat taba, sapo dio beramal dengan taba, ore ning tatkalo dio mati duk dale kubo ni, selamat daripado segalo azab kubo. Ula nok patuk tak leh. Kubo nok hipik tak leh. Tujuh lube api nerako nok sela tak leh. Semuo tu selamat habih. Mungkar Nakir soal, semuo tu lepah habih. Punco daripado dio beramal dengan Suratul Mulk, surah Taba. Sabit mengapa lah 30 ayat je. Nok mengapa Quran 30 juz, kito tak ingat. Wi ingat 30 ayat Taba, tak apo doh, insya-Allah ni. He, puak Lubuk Batu, Lubuk Lesong. Neh. Dah Lubuk Batu ni. Oh, lubuk lagi, batu lagi dah ni. Mengapalah, wi ingat tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir, allazi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Mengapalah Taba, mudah-mudahan Allah kita selamat daripada azab kubur Allah Subhanahu wa Taala. Tu di antara ni. Ha, itulah yang pertama, baca Quran. Misalnya, ado sore tuo, siap lamo. Baso belah yo. Ha, kan, nok baco Quran, tak napok. Neh, mugo mato tak cerak. Quran pulo tak ingat. Tapi dok nok lah pahalo Quran. Wak lah ni. Beli Quran, hadiah wi ore baco. Oyak caro wi. Ambik duit tu. Hok beyuk wi tak apo. Beyuk, bemak, beloh, beyah lagi. Ambik duit, pah tu wi demo gi beli Quran. Kito ambik Quran ning, wi ke budak hafiz ke, wi ke tok pake, wi ke dio tu hok rajin baco Quran tu. Tolong baco tek lah Quran. Ha, kerano tu, apabilo dio baco Quran, Quran hok kito beli dengan duit kito ni, setiap huruf yang dio baco, mako pahalo buleh kito atik. Ning dio ni, sabit ore kayo yang pehe ugamo ni pahalo, pahalo dan pahalo. Keno hok kedekut, kedekut, kedekut dan kedekut dio. Nyanyo. Keno hok pehe ni. Alu. Gi ko kelah tahfiz, beli Quran bui so, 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 so. Ko tok pake, yo wi Quran so, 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 so. Ha, kerano tu, apabilo demo baco Quran, setiap huruf hok dio baco, mako pahalo buleh kito ratik. Tak keno saye bendo ni. Nak lagi tu, kito sendiri tak panda baco, kito sendiri tak tengok, tak napok. Beli Quran, wi demo baco pun tak apo dah. Ha, tu yang pertamo. So, dan yang keduo, yo pak ni, ha. Nok buko belah dah je, ado rahnyo gini. Kito buko belah sikit-sikit kito berhenti ni. Kemudian, Yang keduo, syurgo ni, dio dok cinto ke sapo ni? Dio dok cinto kepado hafizul lisan. Yang pertamo, talil Quran. Yang keduo, hafizul lisan. Gapo hafizul lisan? Ore yang jago lidoh. Ore yang jago lidoh dio. Apobilo dale bule Ramadan tu, yo jago lidoh dio, dio tak mengupak kepado ore. Mano-mano manusio yang dio buleh jago lidoh dio, tak pelago ore, tak tuduh ore, tak royak keburuke ore, tak mengupak ke ore, mako ore pese ning syurgo nok dio. Kito mengaji banyok, wak amal rajin, tapi kalu mulut kito berahi dok mengupak ke ore, ambik hak dio tu, hak dio ni dok royak ke ore ni, mako syurgo tak mboh kito lah tu. สวรรค์ไม่เอา สวรรค์ไม่รักเรา สุดท้ายเราไม่ได้เข้า Pehe gedak tu sie tu. Keno dak kito tak ane sie ngaji cok pane, tapi kelah tinggi duo lapih. Kalu tujung patuh kok tu. Ha, napok tu? Syurgo ni, dio nok kepado ore yang buleh jago lidoh dio, pese tak mengupak ke ore. Sabab lebih lagi bule poso jange mengupak ke ore. Hok ambo paling nyanyo sekali ni, golek kade-kade nyo puok tino. Hok paling kuak pau ore, gayah pinah mosoh modoh. Buke lubuk batu ni di. Di cerai-cerai. Apo cerai mari pado sungguh. Ha, ni dio ni. Jangelah mengupak. Jange mengupak ke ore. Kalu kito จะว่าคนอื่น ore panggil kito เอาเวลาว่างที่จะพัฒนาคนอื่น จนลืมที่จะพัฒนาตัวเอง Tengok demo lain, naik mutu angin takdok, kito kato takdok otok. Pah kito naik mutu tinggal ring, kito tak napok. Napok gitu? Ning nok kito khabar apo ni? Lebih lagi bule poso, jago lidoh. Pah nok wak bek no he. Duk sore. Yo gini, kalu mengupak sore yo tak apo. Gi betul tie. Pado tuan kalu betul tie payoh gini lah apo? Gi betul tie ataupun pao kayu, ambik ado gerongong po telingo tu. Ngupak le lube tu. Kalu kito ngupak le lube telingo ore bedoso. Tak leh. Doh kito nok ngupak sangak ni, kito gi atah bukik, cari pao kayu ado lube po telingo tu. Ngupak. Oh, baso teruk modoh tu teruk. Baso tak reti. Barulah tak bedoso. Ha, gano weh, doh kecek sore tu yo lo tu. Ha, tak ikut 2 kere pun 3 kere setengoh. Ha, tu dio ni. Yo gini, masalah mengupak ni, apobilo kito dengar ore dok mengupak, kito jange sambung pucuk, kerak pucuk. Ni sambung, aci buoh. Keno kerak pucuk. Pah nok kerak pucuk baik mano gini. Kalu kito dengar dio dok ngupak, baco ayat doh. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah. Pah tu tafsir. Bermulo denge kowe. Allah Taala dok cedek untuk ore mengupak. Ambo dok beraso pakak senyak. Beraso senyak yo. Tapi dok, kito tanyo, "Hei, semula weh, sak ni ku dengar tak cerak." Ha tu samo pucuk nok buoh tu. Kito nok kerak pucuk. Apobilo dio mengupak pak, bule poso ni slow-slow sikit. Ha, tu tak apo doh ni dok. Ni bule poso ni, semula weh sak dengar tak cerak. Jange. Hok paling berat kali kito ore sesok. Ore kayo ni kade-kade ni, dok pecah ham nego dio, tak ado nok kato ke ore. Kito sesok lagi. Duit pun tak ado, tue pun sesok, pecah hak ore lah doh. Tak tu kato hati penamo tak tahu. Ning dio napok ni. Allah, berhentilah mengupak supo ambo dok royak di lain-lain. Babo tu babo ni, ustaz tu ustaz ni dok royak tadi tu. Pado maso Nabi kito Mi'raj, Nabi hok paling teriok sekali. Nabi dio menangih sapa keluar air mato, sapa menilih, basoh habih janguk Nabi. Ha, kerano Nabi napok rama di kalange ore tino ni dok garu muko nge kuku besi. Lalu tu Nabi tanyo Jibril, "Ya Jibril, fok mano tu Jibril?" Ning lah daripado umat Tuhe hamo yang suko mengupak ko ore, yang cari keburuke peribadi ore. Sabit bule poso tahun ning, jange mengupak, hafizul lisan, jagolah lidoh. Ore yang buleh jago lidoh, syurgo nok dio. Pah tu jange mengupak wak gapo, hok lain banyok. Berzikir, selawak, tahmid. Sabit bule poso tahun ning, kalu nok molek, wi buleh 1000 sekaro, insya-Allah ni. Kito keno ทุ่มเท จริงๆ bule poso ni. Wi keno buleh 1000 sekaro. Subhanallah 1000. Alhamdulillah 1000. Allahu Akbar 1000. La ilaha illallah 1000. Allahumma salli ala Muhammad 1000. Astaghfirullah 1000. Ya Hayyu Ya Qayyum 1000. La haula wala quwwata illa billah 1000. Capo-capo 10,000 sehari. Oh, kayo. Kalu berjua 10,000 sehari ni sedak duk doh. Pah ni kito berzikir ni, buleh 10,000 sehari. Pah di dale bule Ramadan ni, Allah Taala gano. Kalu bule ธรรมดา no ya ni, kalu kito baco Qure, satu huruf buleh 10. Kalu bule poso, ado ulamo kato Allah Taala gano sapa 10,000. Ning bule poso ni. Keno ore pesen kok gak. Oh, pahalo berak, pahalo besa. Ya, ya, Yasin. Oh. Apo huruf dio buleh? Apo tu? Ya, ya, ya. Oh, banyok ya doh. Allah Taala kiro pahalo habih. Amo beso kali. Allah. เจ้าบ่าว tu gagak. Ni, เจ้าบ่าว gagak. Tek mem nikoh. Aku menikah akan dikau dan aku kahwin akan dikau. Oh, jadi tek mem. Oh, nyato seko-seko. Aku menikah akan dikau, hei Yakub. Ulu nyato koloh-koloh tek mem. Neh, dan aku kahwin akan dikau dengan Siti Aminoh. Neh. Sudoh siak dengan belanjo 55,000 dan beruk seko tersebut. Ha, tu dio ni. Tek mem tu. Suko apo? Aku menikah akan dikau. Aku kahwinkan dikau siak. Pah tu balik เจ้าบ่าว ni. Terimo nikoh. Aku, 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 aku. Allah, kito terkejut. Terimo nikoh. Aku terimo akan nikoh nyo, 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 lape belah hati nyo. Lemok. Allah tu dio. Pah tu ni, apabilo sudoh terimo, aku terimo akan nikoh nyo tersebut ni. Lepah tu ni, tok ime tanyo tok kotek. Lah no weh. Tok kotek ngidong, aku ngahungok. Lah letih. Lah, ya, yu. Ha, tu dio ni. Tu dio. Tapi ado setepak, hok ni cerito sungguh ni. Ado setepak tok tuo dengan menatu tu samo ngidong. Neh, sebeloh lek malah royak. Dio neh. Tok tuo pun mengidong, natu pun mengidong. Masya-Allah. Ha, tu dio ni. Apabilo pak tu menikoh, natu pun terimo. Aku imo agayo yo. Lah, dio mengidong eh. Aku imo akan iyo yo. Dengan iyo iyo. Dio. Dio menikoh. Pah tu tok tuo tu. Tok tuo jawab. Ngidong pun aku ngok yo tu. Ngidong pun aku jugo tu. Keno. Jadi ngok aku ngok. Hei, bismillahirrahmanirrahim. Napok doh? Habih tu. Kelik kato cerito yang keduo, hafizul lisan. Jago lidoh, jago lidoh. Lebih-lebih lagi ni, Kito fok tino ni, ado ore nok be, yo golek keno jadi lah ni. Ado ore nok be 4-15 minik, ko duk sorak tange, ko duk mengupak, jange, jange. Hok kito nok, ado 4-15 minik ore nok be, piye tu lah mustajab kito doa nge Tuhe. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Hok sungguh sayo ni serok doh, tapi mujur sepeka sedak ni. Mujur sabik, hei, fok nok jepuk ceramoh, cek peka sedak sikik. Neh, yo sebenar gini, yo kito ni soro serok. Tapi kito serok lah mano pun kito kace betul. Kito tak panda serok, panda jijok. Tak panda bek, pakak poso belako deh. Tak reti bejijok tak suk gino tau. Ha, kito serok tak rok gino pun kito nahong betul kok dio. Hoi, ha, sedak tu. Ha, sabik kalu sepeka keno tak sedak gok nyanyo lek kito ni. Sabik mujur neh. Ha, mujur keno peka sedak gok. Jadi buleh tulung soro tek sikik-sikik ni mujur ni. Alhamdulillah neh. Ha, tu dio. Ado tengoh tepak ni, kito soro serok. Peka tak rok, oh tak rok. Ha, tu dio neh. Ha, kemari. Setelah tu neh. Ado 4-15 minik ore nok be, berdoa lah piye tu. Kito nok gapo mitok nge Tuhe. Kito pemudo ni. Ya Allah. Hei Tuhe, aku lekak dadoh ya Allah. Ya Tuhe. Hei Tuhe, aku lekak dadoh. Aku main bendo mabuk. Muak wi ku buleh bereti bendo ni ya Allah. Apabilo Allah Taala terimo doa kito ni, jadi tamu nok bereti, bereti doh. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i iza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Berdoa. Ado 10 minik, 4-15 minik, ore be ngorek berdoa. Ni piye tu duk mano tak tu. Berdoa. Doa nge Tuhe. Sementaro nok buko poso tu. Ha, duo neh. Dan yang ketigo, syurgo ni, dio duk nok, dio duk cinto kepado sapo yang tigo ni? Mut'imul ji'an. Ini molek ni. Yang pertamo, buleh pak iko ni lah apo doh lain. Yang pertamo, syurgo dio duk nok ke sapo ni? Yang pertamo, ore rajin baco Qure. Yang keduo, hafizul lisan, ore jago lidoh pado batas ngupak ke ore. Yang ketigo, mut'imul ji'an. Gapo mut'imul ji'an? Ore suko jamu ore lapa make. Ore pese suko bejamu. Apobilo ore lapa, yo suko wi make ko ore. Mako lebih-lebih lagi neh, ore jamu ore buko poso. Allahu Rabbi. Ore hok napok, ore yang tak saye neh, bule poso tahun ni yo lui. Lui gapo? Yo suko ore buko poso. Pah tu caro mano? Kiro mek sendiri. Ado setengoh demo neh, wak gi lauk sejik. Ado setengoh demo ni neh, yo wak, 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 yo hato ko umoh ore. Ado setengoh demo ni, pakak padoh demo tu, pakak mari buko poso di rumoh. Mace-mace. Tujuenyo, nok wi demo tu buko poso denge harto dio. Sabik, ore hok napok neh, yo duk mikir doh bele-bele. Bule poso tahun ni, nok hato woh tama. Sekotok, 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 sekotok. Ha, sebuh woh tama suko lalu. Dah, kito jua. Neh, sungguh dah tu, kalu tak laku sekotok abang nanti tengok lagu sungguh. Ado dio kato kito ni. Ado ni. Hei. Noh, duk kato holok laken, belake suk. Dio tu sedak duk kerok-kerok, dio kerok dok tau. Meno ya gere-gere jugo. Kito ni sesok. Duit tak ado, tapi bule poso kito, hai, gere. Neh, buke nok rio nok gapo, tapi jange saye bule poso. Kito bule poso ni, neh, nok wi demo tu wak, muko demo ado duit, kito ado duit. Tapi bule poso ni, di rumoh pakai wah dah. Bule poso sebule, air batu pakai free. Tak cayo lagi. Air batu, air perolik, air lima, woh tama. Free. Habih bakar, tak kiro. Habih duit, berete. Tak leh bayar, lari. Tak ado kiro, kito curi. Ha, tu dio. Napok gitu. Ha, ni dio ni. Nyanyo. Ore ado duit tapi sayo nok sedekoh, nyanyo. Rugi besa. Allah Taala wi peluwe doh bule poso suruh sedekoh, kito duit banyok tapi malah nok sedekoh. Sabek bule poso tahun ni, beli woh tama, sedekoh ore kapong. Nok beli mano? Beli kito buleh. Dio ni. Ha, gere sungguh. Napok tu? Nok royak ni, nok tepak kito gi woh tama habih belako. Male ni kalu tak habih ni ngak pan mati kok yo. Gere sungguh. Ha, kama dio. Bule poso ni kito, air batu free. Air perolik, air lima, woh tama baka free. Habih bayak mano tak kiro. Ni dio apo nok royak ni? Kito ni amale tak dok, lebih lagi ambo sendiri ni. Amale kure, semaye kure, berzikir kure, Quran kure, Allah, cukup dengan doso. Pah tu, kalu tak ambik peluwe ni ratik wak pahalo bule poso, tak dok doh ambo ni. Sabek dio kacau wak bule poso sikit-sikit tu. Sabek jange saye weh. Bule poso, jamu lah ore make. Yo gini, le hadis sebut, yuhsyarun nasu yaumal qiyamah. Bakik manusio di pade mahsyar ni, wa ju'a ma qattu wa atasha ma qattu. Lapa di pade mahsyar ni tak dok lagi. Lapa sungguh nok banding dengan bule lain, nok banding dengan tepak lain. Dahgo di pade mahsyar tu dahgo sungguh. Akan tetapi, kalu sapo dio wi make, sapo dio wi minung kepado ore buko poso ni, Allah Taala tak wi lapa dio di pade mahsyar besok. Allah Taala tak wi dio dahgo di pade mahsyar besok. Ni, ore yang suko wi make pado ore lapa, ore suko wi minung kepado ore lapa, masya Allah, masya Allah wa masya Allah. Apo lagi tu? Ni Allah, bule poso ni kedekuk lagi, tak tahu. Kedekuk, haluh, sepik, kupi, kokoh tu lah lagu tu. Allahu Rabbi, cermak tak apo, jange kedekuk. Ha, gano beli muktabak sebutir. Beli banyok make tak habih. Ha, cermak. Tak apo. Ha, tamboh, kito gi duk saye bendo yang kito tak sepatut saye. Supo bule poso ni, kito nok kherok sejik 20 kok, tak patut saye tu. Sabek bule poso tahun ni ni, kalu nok molek, wi ado amale sedekoh 6 hari, insya-Allah ni. Insya-Allah ni. Bule poso tahun ni, sedekoh 6 hari. 20 kok ke, 50 kok ke, 100 kok ke sehari, wi ado 6 hari sedekoh. Ore ado duit sikit, 100. Jupo ore miskin, wi 100. Jupo ore, wi. Wi ado 6 hari sedekoh. Wi ado pelik sikit amale bule Ramadan ni. Ha, ni bule poso mito sedekoh, keno. Tak apolah tu tu. Nok royak katonyo, kito ore ado duit, sedekoh, sedekoh dan sedekoh. Tuhe kayo. Ya ayyuhan nas, antumul fuqara'u ilallah, wallahu huwal ghani. Allah Taala kayo, kayo rayo. Sapo dio yang tak saye ngan agamo Allah, Allah Taala tak saye ngan dio. Sabek le sejaroh, ore suko keluar zakat, ore suko sedekoh, tak dok sesok nok ore. Tak dok le sejaroh, dio tu keluar zakat 6 tahun, dio tu rajin sedekoh, rajin tulung pakir miskin, rajin bui ke anak yatim, rajin tulung ke pondok, tapi sesok, tak dok le sejaroh. Hok ado le sejaroh, sapo dio? Tak keluar zakat, habih harto sepo korong. Ha ni dio ni. Tak keluar zakat, tak sedekoh, habih harto, habih, habih. Tapi ore rajin sedekoh, hok tu tak habih. Sabek bule poso tahun ni, jange tak sedekoh, insya-Allah ni. Insya-Allah slow ini. Ha, jange saye. Sapo mai male ni dengar ceramoh gapo, mikir pun habih. Neh. Ha, rugi jugo mai dengar sajo, kelik sajo. Sabek kelik dengar ceramoh lagi neh. Kalu kelik sajo rugi, ambik pioh sute ore apo dah. Dio tak menego, ha, menego. Ha, tu dio neh. Pak pioh ni kito sore jual, kito buat diri. Neh, lain tak ado. Pioh ihsan. Tu dio, Islam, iman, ihsan. Ha, khusna sikit. Ha, tu dio tu, Allahu Rabbi, masya-Allah. Pah kito betino beli ke tok laki. Pah tu nise madu, dio wari tu nise madu. Nise madu tu hok tahfiz. Nise madu hok tahfiz. Labo sikit sebanyok dio nok wak sejik dale keloh tahfiz. Sabek ke sapo dio nok tulung, nok pahalo jariah, belilah. Nise madu sapo ambik, tai duo, tai jebo ngan tudung. Ha, tu dio neh. Kalu ngan sare-sare siap doh. Allah, beli, beli. Pah tu ambo beraso hari ning deh. Jak pagi sapa kelah huje hari ni. Ambo tak seko kato male ni Allah Taala nok tulung ni, masya-Allah. Ambo duk wak suah doh, jadi ke dok lah ni. Mugo huje jak pagi, jak kemare doh. Huje ni, buko 4 sehari tu lebak mena. Huje. Tak seko kato nok bereti huje male ni. Tapi walaupun huje bereti doh, tapi sejuk raso ni. Sejuk ni. Tapi tak apo, walaupun sejuk, ado kain siba jugo selimut doh. Ha, tu. Kalu tak laku selah buk, tobak tahu mula je ni. Ha, kelolo tu. Dengar-dengar apo tapih kato. Ha, ore make teh o bernamo tapih. Neh, ha, tapih-tapih deh. Habih tu, kemudian. Itulah yang ketigo, syurgo suko ke sapo ni? Wa mut'imul ji'an. Ore yang suko wi make, wi minum ore buko poso. Sebab kato buko poso ambo nok royak sekaro. Hei pemudo, hei ore tuo semuo ambo sendiri, jange sekali-kali kito buko poso nge rokok. Hok tegahe ni jange weh. Ado 3 minit ore nok be dok tegulung doh bele-bele. Doh kok cah sejik baka cah tok cah. Dio gulung pah yo tok muluk. Le kocek duo bukuh. Tah telingo pak, le muluk tigo, poi gilo. Yo tok le muluk neh. Ado 2 minit ore nok be, doh itu doh nok ucoh. Ado tengoh minit ore nok be neh, yo ucoh. Molek tu bilo ayo bok, aduh. Tegahe napok. Buko nge woh tama dulu. Jange mulo nge rokok. Buko nge woh tama dulu. Ha, tu dio neh. Kemudie, so lagi ambo nok royak neh. Apobilo tok Bila be, tak leh make lagi, keno be wi suk dulu. Ha, tu dio. Pio tu, Tok Bila. Kito make dio apo lagi? Tok Bila make tak leh dok be. Ke ado ke Lubok Batu ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Make murtabak dulu seteh. Ado lah tu. Habih buting murtabak, sambung pulok. Asyhadu an la ilaha illallah. Nasi kayo pulok seteh. Ado, tahu kok ado? Sabit Tok Bila yo be suk baru yo make. Kade-kade make dulu. Tapi keno Tok Bila baso kelolo doh. Ado seminit lagi ore nok be. Yo wak kelolo. Yo wak lano weh, yo be lano. Allah. Ore bak duo tama tu. Yo, Allahumma laka sumtu. Jange wak itu nyanyo ko ore. Wak lah tu nyanyo. Neh, jange wak kelolo mak nyanyo ko ore. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala bika aftartu. Keno masuk waktu dulu, neh. Ha, sabab tu, bukolah poso denge woh tama. Ha, denge woh tama, neh. Lepah tu neh, buko poso tu jange banyok bedaoh sapa tarok begerok. Ni buko poso supo nok mati doh male tu. Murtabak lape ute. Mek bak, adik bak, kakok bak, tok tuo bak, menatu bak habih. Woh mulung, woh tak mulung, ado belako. Nasi kayo, nasi sesok, roti paye, roti pusu, habih. Haye pusing pak iko sekerak. Supo maju doh ke. Lu, ibu keh tok, tadi kukok. Kejuk, selok kok. Lo nyanyo. Napok tu? Jange make banyok bedaoh sapa tarok nok gi sejik tu jange. Sebab bule poso tahun ni, ambo beraso lipoh sejik ni. Beraso lipoh. Sebab gapo? Nge kerano tahun lepah pakak ngepek anok ore. Ngepek lah anok ore. Ha, siak doh lah, mai sejik tak leh gi ni. Aku raso tak sedak, tak terawih. Banyok tu kato lah tu. Nok tepak doh gi, baso belah. Aduh, baso belah. Baso belah, baso nok kemak keno tahu. Ho, mai tak leh terawih ni. Sekak aku hidup teriok bele-bele, aduh teriok mena. Aduh, sekak aku hidup tak biaso lagi ni. Neh, mai tak leh terawih ni. Tue tak segi. Umur dio belah tahun kemarin. Loh, baso belah jugo weh. Sapa werung ngepek tahu. Lah no weh, mai jemaah tak lagi ni. Tue dah hotel somo. Mai maaf tak lagi kok ano weh. Kok ano ni? Covid pun. Bunyi sungguh lah dio. Covid pun takut Tuhe weh. Bunyi keramat caro dio. Dio ni. Sabit bule poso tahun ni, terawih keno wi lipoh sejik. Sebab gapo? Kito nok kodo tahun lepah ni. Napok itu? Wi lipoh. Nok molek supo denge jemaah itu. Ni bule poso Allah Rabbi. 10 male mulo-mulo penuh. 10 male yang keduo tinggal setengoh. 10 male akhir tinggal duo sah. Tupoh tuo-tuo. Hok cucu tak ambik, jale tak leh. Tu pun duo sah tu pun Covid tu, duk jare-jare. Napok lagi tu? Nok molek pulo poso tahun ni rama. Kalu nok molek ni, wi werung tu rama lebih pado ore tuo. Wi tuo malu kali. Supo adek-adek budok-budok ni, kalu nok molek ni, kito budok ni ajok mopok. He bah, gi sejai. Baso pemalu ko anok tu deh. Tak nok hurai, bah. Gi sejai. Baso malu ko anok tu. Tak nok hurai, hurai pok dio. Ajok yo. Neh. Ngorek Isok, ayoh, gi sejai. Yo tokse gi ko yo. Neh, patut esok, luso, suruh pulok. Bah, gi sejai. Dio raso pun lamo-lamo yo gi jugok raso. Yo gi start, pah tu kelik semula pulok. Tak apo doh. Napok gitu? Allahu Rabbi, Masya Allah deh. Ambo mito lah, bule poso tahun ni, wi rama lah terawih, lebih-lebih lagi 10 male akhir tu, yo ado Lailatul Qadar. Pah tu male mano, suruh cek wak nok male. Tengoh demo tu ambo pelik jugok. Terawih tak semaye, zikir dok, Quran tak, Quran tak langit. Kok dok perhati langit, pelik langit male ni. Langit tak pelik, mung tu pelik. Kok dok tengok tie api. Geno tie api tak rokok. Oh. Keno dio. Quran tak tengok, tengok tie api. Dio tengok bite, geno bite ado duo ute male ni. Tu qada apo ni? Oh, dok cek, dok cek. Dok cek tu qada. Bak tengok Quran tu. Kito ore bedoso ni, hati hite ni, payoh temung alamat qada ni. Fok wali-wali, fok nung ni. Kito ore tamada ni payoh, melainke sayo pilih suku. Tapi ambo beso sekali. Terkejut. Neh, lek male tengok pahong kayu rokok. Sujud semaye kito berdoa. Molek pagi esok kito tengok, oh, bekah hok patoh mari tebe tak habih. Nyanyi. Oh, kito mujur doh male. Oh, pade sungguh. Sabab apo nok royak ni? Bule poso tahun ni, tu kiro male tu male ni lah. Wak nak male. So te cokong, te jalo, te bukak doh. Wak nak male. Kalu sapo dio semaye tahajud duo rakaat pado male tu, supo dio maye tahajud 83 tahun 6 bule lebih. Kalu sapo yo sedekoh 20 kok male tu, supo dio denge yo sedekoh 83 tahun 6 bule lebih. Kalu sapo yo baco Yasin pado male tu, supo denge dio baco Yasin 83 tahun 6 bule lebih. Sabab male tu keno qiyamul lail. Buke qiyamul lail live Facebook. Qiyamul lail, maye male tu. Lah hadis Nabi sebut, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambih," au kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Napok tu? Sabab tu lah yang ketigo, ore yang sergo dok nok, sergo dok cito-cito, ore suko jamung ore buko poso, ore lapa. Jamung lah. Insya-Allah deh. Pah tu soh lagi kito bining ni. Bule poso ni kalu nok molek bule pahalo banyok ni, tanyo tok laki kato be. วันที่ 1 จะเปิดโพสกับเมนูอะไร Tanyo nyo. Be, tahun ni pulok. Hari ni nok buko poso ngapo ni? Abe yo po yo. แกงส้ม แกงเผ็ด ไข่ลวก aduh, ไข่ลวก ไข่เจียว ต้มยำกุ้ง ผัดเผ็ดปลาดุก Neh, sup segati. Neh, ต้มยำกุ้ง. Tigo lah tujuh lape karo dio sang. Bining pun tunggu. อะไร dek? เงิน. Tok laki jawab, ไม่ให้ ในเมื่อมึงไม่ให้ กูไม่ซื้อ. Tok laki kato, mung derako, buke derako, duit tak ado. Ado ore tanyo tu, yo tu bining derako ke dok? Tak menanok, yo tu. Tak menanok. Pah tanyo bining, hang kano tak menanok? Berah tak ado. Hang kano berah tak ado, tok laki tak beli. Ho tu tak panggil derako, mugo dio tak beli berah wi. Napok lagi tu? Allahu Rabbi, bule poso tahun ni, kito tok laki wi boroh tahun ni. Insya-Allah neh. Bule poso ปีนี้ เราเป็นสามี อย่ากระคู่กับเมียนะ Wi boroh gak sekali. Allah, wi bini buleh suko gak sekali. Nok molek bule poso tahun ning neh. Masuk 1 Ramadan, ambek bini gi keda mah. Ha tu. Molek bini namo Mek Mah molek lah. Bini tanyo, "Nok gi mano be?" "Gi tu, gi keda mah." Ning kalu lalu ke depe keda mah, ngelekek taya mutu. Allah, mujur bini dio pege ping tu gak habih selerak atah patah. Tok se bini tengok mena keda mah. Wak gi bini keda mah, pah tu wi bini pilih. Togak bini ke, "Allah, be, sungguh ke be?" Ha, pilih. Neh, pilih. Pilih, pilih, pilih. Pilih ni takut nok kelek ustaz. Allahu Rabbi. Hei, noyak deh. Beli ate mah bini. Ore tino tu hewak dio pasa berahi mah. Sabek le sergo esok, ore tino tak cari jate dok. Ore tino ni tok laki sore tu le sergo pun. Kalu bemak, bemak tu lah. Kalu poloh pun poloh tu lah. Tak sepo jate, ore jate ni le sergo esok, kure-kure bidadari 70 ore sehari. Bek mano tahu? Ore tino mah, mako mah, sudu mah, gelah mah, mari mah, kate mah. Semuo mah habih. Sabek dunio ni yo bahi denga mah. Kito jate ado duit, mek bini gi beli mah. Nok molek neh. Bule Mokra, gele. Bule Kumpha, cicing. Bule Mina, tali tekok. Bule Mesa, mek gata beruk, jeruk tekok mati. Ha, tu keadoh dio. Habih deh kelolo tu, habih tu. Ha, kemari yo. Apo nok bagi tahu ni? Nok wi sedanyo, bule poso ni, kito laki wi boroh. Jange saye. Wi duit bini, wi 1,000 sepete dah. Ha, tu. Hei Minoh, mek 1,000. Nok beli po beli. Esok pulok, 1,000. Luso, 1,000. Cukup sebule 30,000. Pah tu Minoh sani tu neh. Molek hari rayo gak cari lah gele. Mano gele dio paka rayo tu, laki curi. Sabek sedak wi duit pun 1,000 sehari yo curi doh gele tigo ore. Nah, yo neh. Allah nyanyo. Apo doh deh habih itu. Dan yang terakhir untuk kito pado male ni, gapo yang terakhir ni? Yang keempat ialah sergo nok sapo ni? Yang keempat ni ialah as-saimina fi syahri Ramadan. Ore yang puaso pado bulan Ramadan. Kalu sapo dio tak poso, ore tu sergo tak mboh, สวรรค์ไม่เอา. Sergo nok pak ore ni, satu rajin baco Quran, yang keduo jago lidoh, yang ketigo suko jamu ore make, yang keempat bule poso sebule dio poso. Hok ambo paling takut sekali, hei pemudo, tak kiro lah Lubuk Batu, Lubuk Lesong, Lubuk Sungai, Lubuk Padai, Lubuk po ikut lah. Hok kito paling takut, apobilo bule poso ni, tigo doso besa-besa kito buak maso tu lo. Mano? Tak poso, tak semaye, make ketung. Hok ni kito takut ni. Poso pun dok, semaye pun dok, make bendo mabuk pulok. Hok ni takut ni, pah tu pak puyuk pulok sehari. Allah nyanyo. Ore lain duk terawih, demo lain tu duk teriak le sejik, "Ya Allah, apunlah dosoku bule maghfirah. Ya Allah, wi rahmatlah ke aku rahmat Allah. Ya Allah, wi lepahlah aku pado nerako, itqun minan nar." Demo tu mitok nga Tuhe. Nate kito poso pun dok, semaye pun dok. Hei pemudo, hei ore tuo semuo, satu waktu kito tak semaye 6,000 tahun le nerako. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin. Awwalu ma yuhasabu ala abdi yaumal qiyamah as-salah. Mulo-mulo ya Allah Taala nok tanyo kito di pade mahsyar ni, nok tanyo buku semaye. Kalu sapo dio mati, semaye tak sempurno, ore tu beriyazubillah. Kalu sapo dio mati semaye sempurno, ore tu masya Allah. Kalu sapo dio mati semaye tak sempurno, ore tu mati dio masalah. Pah kito nok mano masya Allah denga masalah? Ya kito duo tu yo, masya Allah denga masalah. Ha ni, tengoh male pasal nok maroh ni. Apo lagi ni? Kalu sapo dio mati, Ilmu dio cukup, hati dio bersih, amale cukup, Quran dio baco, tahajud dio bangun semaye. Ore tu mati dio masya-Allah, belum mati masya-Allah, le kubur masya-Allah, pade mahsyar masya-Allah, titi sirat masya-Allah, sapa masuk syurgo masya-Allah. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام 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 عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله، وقالوا الحمد لله، الحمد لله الذي صدقنا وعده. Pehe ke dok? Bek keno ngaji. Ore ngaja di masjid seminggu sekali keno gi. Ore ngaja tafsir keno gi denga. Ore ngaja hadih keno gi denga. Usul, fiqah, tasawuf, gilah mengaji, gilah belaja. Pah tak reti, kito tanyo. Pado make woh lasak, baik kito make woh nyo. Pado sesak, baik tanyo. Tu kaedoh dio. Pah kito hidup tah dunio tu kera mati yo. Apobilo kito mati pak, mayat, mayat dan mayat lah kito jadinyo. Lah ni toke nyo, toke sekerak, toke berah, toke mah, toke ketung lah ni. Dio mati mayat. Dale piye mati, أصلي على هذا الميت. Tak biaso lagi. أصلي على هذا toke mah ado. Mayat-mayat hok mudoh kali. أصلي ميتي ميتا. Duit ore mati, buleh kito. Teh berah nge telo, sekuk nge teh, nok kelik minyak kereto. Oh, labo. Tak ana, waduh. Oh, tu dio. Napok deh? Allahu Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ha, itulah. Yang keempat, as-saimin, ore yang berpuaso cukup di bulan Ramadan. Mudah-mudahan neh, buleh poso pado tahun ni dapat kemuliaan, dapat keberkatan, kito dapat sempurno, kito menyambut gapo ni? Ramadan Al-Mubarak. Mujur ke dok eh? Ngapo tak ado mujur mano nok poso ni? Keno mujur. Pah tu neh, molek ado semale duo male nok habih. Keno teriok atik. Misale male akhir. Male ni doh, male akhir terawih. Setengoh tok ime tu teriok. Tok ime Mekoh teriok male akhir. Ado tok ime di kapung, ado teriok weh. Baco sikit, bismillah, tuk teriok. Ar-Rahmanir-Rahim, tuk teriok. Makmum tu teriok habih. Nok mati doh po tok ime. Tak biaso teriok ayak belum doh ni. Ni teriok tak berhenti ni. Sudoh siap semaye tok ime paling ni. Napok mato meroh kawe nok makmum. Tok ime tanyo, "Gano teriok habih?" Ho, napok tok ime teriok. "Aku sakit gigi." Ha, tu dio. Suruh tok kotek negatif, tok kotek tamboh. Ha, tu dio ni. Sabit tok ime Mekoh ni. Baco Quran sikit, teriok. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Teriok dio. Ingat apo ni? Tahu dape nok derok gini denge buleh poso. Patut ore Melayu pun teriok, gatek tiok sangkong turut tak apo doh. Yo ore Melayu ni, yo pandai tiru. Yo ore Melayu ni jadi su, kalu timbul India, yo tiru India. Kalu gi Mekoh dulu, puak Arab doh maka. Siga tigo ute, kesembe meroh tigo la. Pah tu kelik Jawi pulo doh ni maso naik tok ime. Apo biaso ni? Dio pun kelik Mekoh. Demo tolok sunak tok ime ni, yo pun selalu doh. Tau, tau. Kito katok kukuk mano ni? Tau, tau. Gapo tau, tau ni? Tau, tau. Yo tiru tok ime Mekoh. Yo tok ime Mekoh yo mengidong eh. استووا، استووا. استووا واعتدلوا صفوفكم، أقيموا الصلاة. Yo pun tiru tok ime Mekoh. Tau, tau. Ha, nyanyi. Neh. Ha, ni tiru tak mengaji lah tu. Neh. Ha, sabe itulah lebih kure kesimpule kito pado male ni. Itulah pak karo, pak jenih manusio yang syurgo duk cinto, syurgo duk rindu, syurgo duk nok ke dio. Mano pak ore weh? Yang pertamo, talil Quran. Ore rajin baco Quran. Lebih lagi bule Ramadan. Yang keduo, hafizul lisan. Ore jago lidoh dio daripado maki mengupak kato pelago ore. Yang ketigo, wa mut'imul ji'an, ore suko wi jamu kepado ore make. Yang keempat, as-saimina fi syahri Ramadan. Ore yang puaso cukup sebule di bulan Ramadan Al-Karim, Ramadan Al-Mubarak. Mako mudah-mudahan Ramadan pado kali ini kito dapat jupo, dapat campai, dapat bertemu dan dapat sempurno untuk Ramadan pado kali ini, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Ha, mako denge maso hampir 11.30, lebih kure 2 je neh. Ha, mako silap saloh kasa bahaso, tak sedap tengok, tak dak tengok mato, tak dengar telingo, ore minto maaf. Apo yang baik daripado Allah, apo yang betul daripado Allah, apo yang silap, yang saloh, yang tak baik tu pado nafsu dan kejahile. Oi. Dunio luah ni masuk mulut aku, hai. Neh, semuo tak molek tu daripado kejahile sayo sendiri, neh. Ha, mako sekat tu sajo. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha, dan terimo kasihlah pado Tok Nebe, Tok Mene, ผู้ช่วย Peroso, อส.ชรบ, อบต., dan semuolah kepado pemudo-pemudo, pemudi, Abe Harun kito semuolah yang mano sudi bergotong-royong, bertungkus-lumus di dalam untuk mengadokan majlis begitu indahnyo pado malam ini, neh. Ha, tengok yo mudoh tapi nok wi jadi ni payoh. Kito mendengar ni mudoh yo. Mendengar medok tak kisi, pah tu bela-bela jenero. Tak dok payoh, tapi nok buleh jadi ni payoh. Ngapo lagi tu buleh jadi tu? Nok wi balik ore berdengar pun luwe, balik ambo sendiri pun jadi luwe. Luwe ngan tak ngaji ngan tak apo je payoh jugo. Ni mujur doh denge izin Allah, ha, dapat mari berjupo denge ore Lubuk Batu. Pah nok tanyo. Semulo ni mari dok semulo? Nok wi doh? Nok wi. Kalu mari nok beli pioh kelek lagi. Ha, tu kelolo ni. Ha, mako ambo minto maaf semuolah dok kelolo sikit sebanyok. Terimo kasih semuo hok mano mari pado male ni, silap saloh maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Warahmatullahi taala wabarakatuh.